rally khaiman phulongnai sini Tripura mothani hingke tini para guri sing rally khailai nayo nok brung thang kok salainai hingke narok pulen theke pathi torte logiri tongde hingke norok no phuno gana tini para guri sing rally khaima rok no narok pulen theke pathi torte nai tongta hari ke bwskang tini nokna tabuk phono gon hayang bwskang kok sai tongo medi rok tongoro tongmakhai ke bong tongphano phunugo norok ani blok theke nok nugui manan ke maisi phemo kasang ma hai satung tung wasai ma tongchu ke phare asa kok saibo nang bwskang te phunugo ta or thaiken chang lai nei ro pathak lai uklai tong kata din bobak ra chung sudo la chino din bobak rani je nasik nongno jini je future jin je tinang no chung bus kang lang thanen bagino lino all do this program at jini 2027 mission are the greater Tripura no motin last fight greater Tripura in permanent solution amen bagin chung ko no hamar bobagra ay doctor bobagra ay doctor Tripura mothai doctor dol nei ke kak lai tawi yang dol thang lai nei ayang te golom malai phine janja guru khaira kata bang nongo onugo kene koyan musugo sing Tripura sarok mathangana bagai asang lama tongchi abung kasini access station number ala sing bobak ibonona kode kanya isro tarik wali tong pariwa tong bobak dan supply di hai diba tadi sujo pinara selanya le kabacha ini KPM na sumpojis ba sanai mangka manis pa tara namun jay nalam betul mujoto na koyo bobak na hamjagana bobak na logirwana karon sin bobak ra Tripura san baje payment ba hai da dolphin bang situ pasti bari na joto na basi basa ji bari na lasin da bati bari May bahay na tayong sini, rasara, nangman ito. Orang de tabuk hai na Tripura ka de na bago. Hai na tai bwskang wo thanglai pir nai hai nok le pir na ke bwskang thanglai pi gan ta tabu ke yang Duro Kumar para bakak thangai tongo yang para pura nok habini sing chi jompe area ni ji sai nongwat pas nongwat to jon hablai nei ta dolbag lai thanglai ka ang tai topsa thanglai jak borok bai sing ro kerong jaka ma lai pinai ke apro borok pusuk bang norok nugi mana nai tong ni tini ni je rally wata harika bwskang wo thanglai gina sing tabu ke yang sok pai lai ka sing para bude buzuk pai thak bakak the 3 number colony side bakak ke para bo borok hablai ka yang kisa murawo hang thanglia kisa morok kuzuka nang hane ke phaima bo lama te phirek pinai bla ke o road yang thangman ke chin para no jongpui thangman ni road yang kangke amoga thelkung thangmani thelkung thangma route ta ke sing tini to motamoti para nong brum hablai nei kai airpore haman pore sing kaisa jaga kurung gutum ga asuk lai samung numung chalai nei tam ready khaijak songnai tong yang ken rok afro total borok busak bang tauk to piring pore piri thangjak mangse baglai thanglai ka janja side khai ke kaisa jaga sing bathagi ukulai ni ta borok kuthum lai nei ken rok naidia pur borok bujarte bang chini tabuk jompui area wata amo ke phadi tai sapjam pore borok nok phai ke nokori thanglai firin sing
lama lama phiruk taisa lama gana rokni nok rok tongkha habjaknai aborok habwi thanglani ta gasing kok friend chak no nok tongni nai tongni tinin je rally no tabuk ang nogo sokpaikha je jaga kuthuma ni borok kuthuma jaga ni sama jaga thana hamani thangui manliya tangai ni je thanai borok rok bo ulta pulta khe janja nogo thangbai kya kurukbai khe ta ke sama jaga ke kisa hachal kumbon bagi thanglai liya ayango ke somoi bo belai kom wngkhabla salbarani bagui prai 12 oro gasi rally khai chungkha naten saltang baikha lama hachal mangburi pura para guri baikha chini yang side ni keta ekhana yang tola side ungnai chini para tola side bakha khanam norok nogui maphrena jodi nang thangui mankhankhe ketubkhe tinin jorti khe to asuk jorti no pailekha program rally khaimani somoi tongkha thangle manglaikhamo somoi krini bagui janja kaglai kheta keji chanai rok ayango songjak tongo mamui rok kayang borok chanani thanglaikha angkha thanglia nogono chasinai nogono somoi bo thang tongkha bo sal thangnai horwngnai ang phaikhankhe ba morbai thanglali tangkhe asungni tini jorti vlog khlaimani ke khana ni khana norok bai taisa malai phren jodini thangkhankhe ke tini vlog no norok bo haingjaka tajak to like khaiklang kisa video no tai katalong to subscribe khaiklang kisa kai asung jotono sai kaham phren chong.